Amasapen in hitabang phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Tuni hin Pathen thu a chomcha ina kihoulim diu ahin. Tulai vannoi leiset boina le hahsatna jat chom chom ho lah a konin Pathen in eivengdoh uvin, damna eipe nalai uvin, ngailutna in eikaihoi, eichinghoi nalai uvin, ngailutna a eikaihoi jing, eiching jing i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Ipi hijongle Pathen thu a ilut masang uvin taona chomcha ana mang u hite. O loupi pen, hallelujah, hingjing kikhel tih neilou vana um ka Pau Pathen. Hepa, nalungsetna jal in tu phat tah hin nacha hatlou le lhasam tah hijongleng nangma thu seiphong dingin kahung kigong in, Pakai lungset tah in keima chonsetna neive louvin Hepa, nangma chonphatna joh chun neihin von in lang. Thusei ding ho hi Pakai nangman phatthei boh in. O Pa lungset them Pathen, nangma Lhagao Theng in neihin umpin lang. Na cross thilbol theina in neihin lekhon lang Pakai. Na thu hi nangma loupina ding jouse in nangma neiseidoh sah din nakoma katao. Keima kiloupisahna ding kamchang kalha louna ding Pakai lungset tah in kakam le kalei nangin neimangchan lang. Neituh tangpeh in lang. Hepa, chujongle miten keima o ja louva nangma o ja a, nangma loupi tah a nahung kichoisang dingin nakoma katao. Loupina le choiatna vang nanga hijo hen tin hijeh a chu thangvah tah thun hatchungnung pen Pakai Jesu min nakoma katao ahi. Amen. Pathen thu a ilut masang uvin Bible chang mun khat hin sim inge kate. Luke bung 21, chang 26 a pat in 28 chan ana veu hite. Vannoi leiset chunga thilsoh ding lungkhamna le kichatna miho haisam ding. Ijeh inem itile van thahatna ho chengse kihotling soh ding ahi. Chutah le Mihem Chapa chu thunei tah le loupi chungnung tah a meiya ahung amu ding ahi. Ahivangin thil chucheng ahung soh kipat tengle khudah unlang chunglam veuvin, ijeh inem itile nakilhatdohna dingu anai e, ati. Pathen in athu simnau chan cheh uva din phatthei boh peh u hen lang. Tulai vannoi leiset thilsoh umchan ho jouse imu soh kei in, ihe soh kei uvin. Vannoi leiset pumpi hotlim sohhel khoma natna hi ana um khalou ahin. Nidang in jong natna ajat chom chom ana um nan ahivangin hiche chun tua bang hin vannoi leiset pumpi ahotlim pon ahi. Aban tengle tuletua hi vannoi leiset a mihem hi 7.8 billion tabang hi vannoi leiset a mihem umjat ahin. Ahivangin tuni hin ivet ahile khopi jouseu hi gam khangtou ho ahin, chule eiho lang ahin, hoilai vannoi leiset pumpi hi mihem umlouna khogem, neldi gam, gamthip gam bangin khopi sunga mihem mu ding mong mong aum tapon ahi. Hijeh hin lungkham lou thei ihi pouvin, houin jeng jong kai thei talouvin i um tauvin. Tuni hin i ngaito a le lhaset jong aumin, vannoi leiset pumpi a houin jouse kikhah soh kei a, Sunday ni ho hin Sabbath ni ho jongle houin kai thei talou a i um ho hi i ngaito a le lhaset jong aum mama jengin ahi. Achuti ahile, tabang boina le hahsatna lah a hi Pathen hi hoiya kiselmang ahidem ti question tamtah hi i lungthim uva i nei diu tahsan aumin. Ajeh chu hiche natna jeh hin vannoi mihem jouse kiboi gam tan, adeh in Italy gam ho, ahilou le Spain gam ho a, ahilou le America gam ho a, niseh a 600 700 thi ho hi i ngaito teng ahile ana mama jengin, mihem hi athi ho jong kikah thei talou. Insung mi hiche natna a vei ho chu hospital a kipohlut ham, quarantine kibol ham khat ahile kinung mu ding kinepna jong um thei talou khop hi la hi hinkho hi um ahitan, hiche i ngaito a le hin lungkham lou thei, lunggim lou thei hi pouvin ahi. Ajeh chu leiset a cheng nalai hi jeh uvin. Hiche COVID-19 jeh hin insung mi tamtah jong akikhen aum tan, anun jong acha ngai lheh henlang hijongle umkhompi thei talou. Achan jong anu ngai lheh henlang hijongle umkhom thei talou. Insung mi umkhom thei talou a, ahilou le doctor nurse ho jong a insung vekol thei talou a, asun ajan a apoimo dungjuiya hospital a natong ahi ti hi um gam ahitauvin. Doctor hon jong, nurse hon jong athachol gam tauvin. Mi jong ajen seng tapouvin ahi. Kivuina ding mun jong umlou khop hi lai tia chu mithi lung jong tia chu kimoh koina gam ahitan. I ngaito a le hin, hitabanga hahsatna genthei hi tulai tah uva hi Pathen hi hoiya um ahidem? Ahilou le ipi bola Pathen hin hitabang genthei hahsatna ho hi i chung uva alhun ding aphal ahidem, alhunsah ahidem ti ho hi dohna tamtah i nei diu tahsan aumin ahi. Aban tengle hitabang hahsatna genthei i thoh teng ule hin Pathen hi gamla tah a um bang hin i ngaito jiuvin. Ken jong kagel in, nanghon jong nagel diu hi tahsan aumin. Hinla tuni hin kasei nom chu ipi ham ti ahile, mihem hi hitabang hahsatna thoh dinga hin Pathen in eidei pouvin. Ajeh chu Genesis bung 1 chang 31 na i vet a ahile, Pathen in leiset asem chai chun apha lheh jenge ati, athilsem jouse chu aven ahile, alung alhai lheh jengin, ahoi lheh jengin, apha lheh jenge ati ahi. Hijeh a chu thil Pathen hin leiset a mihem ho hi ama loupina phongdoh ding le ama lim le mel bang banga eisem u, apha a eisem u ahi. Natna a thi ding le ahilou le genthei hahsatna thu a um dinga hi eina sem u ahipoi. Ahivangin la chonset jeh in thina ahung lut tan, natna ahung lut tan. Ipu Adam le Evi jong chu Eden hon a ana um lai u chun Pathen toh kingailu tah in ana lhakhom jing uvin. Pathen loupina chun ana tom lhonin sagoh kivah ahi lam hon jong le kihet lhon pon. Niseh le Pathen toh kimutona phat fellowship iti diu ham ana nei jing kei un. Tichun Pathen ahung a alhatkhom uva fellowship anei ding chu ana ngalal pen lhon chu ahi jin. Tichun ahinla chonsetna ahung lhah lhon phat chun athanopna pen lhon Pathen toh kimuto kal, kihoulim khom kal, angalal pen lhon chu akichat pen lhonin apang tan ahi. Hijeh chun hiche vannoi leiset a thilsoh aphalou ho hi Satan hin pohlutna hin Pathen ahipon. Tunia hi asang asanga niseh a ithi uva, insung mi ikikhen uva, lungkham lunggim a i um uva, houin kai theilou a i um ho jong hi Pathen jong nasan tin, Pathen jong alungthim hi na lheh inte ti kangaito na ahi. Pathen in jong achate hi damthei u henlang, pha u henlang, khangtou u le ti hi adeisah ahi. Hijeh a chu tua idinmun u hi Pathen in jong avanlal touna a kon hin ve henlang hile lunglhai ponte, lhase ding, ahilou a le eikapi diu ahi ti hi katahsan in ahi. Pathen in ichung uva hitobang thil alhun ding hi aphal lou ahi. Amavang mihem hi chonsetnan idim behseh tauvin, koimacha hi Pathen lunglam hol i um tapouvin, ama lungthim natna ding ngen hin ikhosa tauvin. Hijeh a hi ama lam ingat theina diuva jong hi Pathen in hitobang thilsoh hi, ichung uva thilsoh ho hi aphatsah ahidem hinte ti jong kangaito na ahi. Second Timothy bung 3 chang 1 na kona chang 5 na chu isim a hile, amavang hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khohtah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama changmai kingailu a, sum ngailut, nomham, husit le hoitho, taitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, lungsetna neilou, kihou champi mohil, hehset hat, ti kitem lou, kichat um, phatna ho a tahsan pailha, kichamsah, kiletsah. Chule Pathen ngailut sanga nopsah ngailut johna, Pathen ngaisah lhema athahat thilbol thei ja nom lou, hicheng chu hung um ding ahi, hichenga kon jong chun kiheimang un, tin Bible in eina hil uvin ahi. Ingaito a le tulai vannoi leiset hi hitobang chu Bible in eina seipeh u chu alhung gam tan. Mihem koimacha kingailu a kium talou. Eima chang kingailutna hin mihem hinkho hi alo dim tan. Mi neh da henlang ken denge, mi thi henlang kei hing inge ti lunggel ngen sen ahitan. Sum le pai ngailutna inei behseh jeh uvin, insunga jong phat imang khom thei tapouvin, apa acha jong kitoh thei talou. Tihin, teh le mou jong insung khat a chengkhom thei talou in hinkho imang gam tauvin ahi. Hicheho jouse Bible in eina hil u ahi jeh in tunia hi, hicheho jouse Pathen thutep guilhunna khat ahin. Aban tengle hitiho jouse hi vannoi leiset chunga thilsoh ding, lungkhamna a miho hung haisam ding ahi ati. Tuni hin doctor ho ahin, scientist ho ahin, hiche COVID-19 jeh hin alung u agim gam tan. A vaccine, alou, adamdoi holdohna ding hin haisam ding kigu gam u ahitan. Tihin vannoi leiset pumpi hi aboi tan ahi. Ahivangin i Bible chun ipi ahi, hicheho jouse chu ahung lhun teng tahle khudah uvin lang chunglam veuvin, ijeh inem itile nakilhatdohna dingun nikho anaitai ati hi. Pathen thangvah in um hen lang. Hitobang thilsoh ho jouse hung tengle naboinau, nahahsatna ho chu focus hih uvin. Amavang ikimbol thei Pathen a chun kingam uvin lang, chunglam veuvin, khudah uvin ati hi. Hijeh chun tuni hin ihahsatna ho, iboina ho, hiche COVID-19 thu hi ihasei laisan uvin, kichatna hin ilungthim u alo dim un. Amavang kichat lou thei hilou, ahivang kichat ding jong hilou, noise thei jong hikit lou. Hiche COVID-19 jeh a hi lungthim u hi sun o pha lou, amavang ikimbol thei. Israel chate jong natna jat 10 alan laiya Egypt gam sunga amaho Pathen in ana huhdoh bang uva, Pathen in amite hi iumna mun cheh uva, ama itahsan uva, ama a ikingai ule eihuhhing diu, eihuhdoh diu ahi ti pa hi tahsan, Israel te huhdoh pa Pathen a chun eihuhdoh thei diu ahi ti hi tahsanna a ama bou hi ivet diu adei um in. Ajeh chu Jesu Christa hi iha vet teng uleh, ama athahiat thilbol theina, alet dan chu imu cheh, imu cheh diu, i problem u ahilouleh, i boinau chu ahung neo cheh, hung neo cheh ding, lungmong tah a i um thei diu ahi. Hijeh a chu, hiti thilsoh ho hin, Jesu Christa hungna ding asuh nai ahi. Ahilou leh, in ilhunna diu, hiche leiset hi i in det u ahipoi, chomkhat i kholjin nau ahi jin. Van khopi, in nom, i in det u chu, i in mun u chu ilhun vah diu ahitai, ti hi ihet thei nau ahi jin. Hiche teng tah chuleh, chunglam veuvin ajeh chu nakilhatdohna diu nikho anai tai ti hi. Ikilhatdohna diu nikho nai joh ahi ti hi. Insung mite ho, ahilouleh, houbung mite ho, ihetdoh diuvin dei um in ahi. Isunga peng, icha jeng jong kingailu thei talou mi tamtah aum tan. Gancha ahilouleh ahcha ham khat tha sanga mihem tha hi baijo dan in inei aum tan. Hiche khel a chonset bol be ding jong hi um nalai dingin aum, akilang tapon ahi. Hijeh chun ichonset dan ho. Adeh in kei jong kalungthim ana lheh jing jin mi tamtah hi, khangdong tamtah jong hi kamit tah in kamun. Ahinkho man dan ho, ahilou leh, park dung, resort dung, golnopna mun dung ahin, ivet ji teng ahileh, nungah gollhang ho. Tichun nomtah in hinkho mang uvin. Jachatna jong anei tapouvin. Kave jin, aumchan u hi kave jin le, minu khat hina in kathoh jou ji pon. Kalungthim ahin. Hilai a amahon hitia aum u hi, anu apan mu tave hen lang hileh, alungthim ana na ding e. Kei bon kathisan a peng ahilou vangin kathoh jou poi, na kasai. Ahivang anu le apan hileh ichan gei in alung na tadem ti hin kalungthim ahin na kasa jin. Kapho jing ding ho bang chu kalungthim ahin aum jin ahi. Achuti ahileh kei michonsen bon, eiho nu le pa te ho michonsen bon, ichan a ipohnat uva ahileh, isempau Pathen chun ichan gei a pohnat ta ding ham. Tulai hin sum le pai ihol jeh uvin, inchen nopsahna ding, leiset a khosahna ding ngaitona hin ikisaboi gam uvin. Houin kaina dingin phat inei pouvin, Bible simna dingin phat inei pouvin. Houin a insung mi toh kikim dila houin mun jot khomna ding hin iboi behseh uvin. Hijeh hin tua hi Pathen in achate hi eituh tang lou uva ahileh iche khel diu tamtah hi thina lhan mol jona kijot hi, kijot ho hi Pathen hin kisem thah ding le hinna lampi, lampi dih jot kit dinga hi eikou nau ahi tia hi ilah soh kei diuvin deium mama jingin ahi. Tuhin koimacha pot thei lou in i um tauvin, koimachan phat kanei poi iti louna diu, excuse inei louna diuva tabang phat hi phat lemchanga ilah diuvin jong deium in ahi. Tichun tu phat hin ihinkho man dan ho hi hoitah in kivel tin, kikhol chil utin. Pathen hi alunglhai nadem? Ahilouleh nangma jeng jong, eima ho jeng jong ikivet uva leh, ihinkho man dan u hi ilung u lhai nam? Insung min phat imang khom uvin, houin a iche thei tapouvin. Masang laiya houin ana kai khalou hon jong tuhin houin ngaichatna inei tauvin. Houin hi kikai thei tave le ti hi mi jouse lunggel hi dingin katahsan in. Ahivangin la idinmun uvin atoh tapon ahi. Hijeh chun hiche hi phat lemchang lau tin, Pathen in phat mang khom ding le Pathen thua kibulphu det kit ding le ihinkho asesa hi sempha kit dinga Pathen in eikou nau ati ahi ti hi tia la thei ho dingin vang hamphatna ahi. Thusim khat a hiti hin akisei in, tulai eiho het thei ding gasei leu hen. Head mistri pa hi insong chunga aumin, na a insah nauva hin anoi langa chun jugali pa ti taute, jugali pa chu aumin. Head mistri pa chun jugali pa chu akou akou jengin ahile aja thei pon. Chuphat in aman jong akihoupi nom jeh chun sum hi cheng 10 note khat hi alhah suhsah in ahile, anoi langa um jugali pa chun kipah tah in asum chu akilah in, asakhao a akihet lut in, ahivang chunglam ave deh pon. Akou a le aja kit pon. Chuphat chun 50 hi aleh lha kit in ahile, kipah tah in asum chu akilah in, asakhao a aheng lut kit in, ahivangin akihoupi thei deh pon. Achaina chun aman jong 100 hi alah lha kit in, aleh lha kit in ahile, kipah tah in tuni vang kavang apha nalom lom e atin, akilah in asakhao in akoi kit tai. Ahivangin chunglam adah doh deh pon ahi. Achaina in head mistri pa chu alunghang in, songchang neo khat hi alan asei ahile, aluchang aga khen khat. Ave, ana tave atin achunglam aga vet na le mistri pa chu amun. Tichun akihoupi thei tan ahi. Hichea iga seidoh nom chu ipi ham tile, Pathen hin phattheibohna jeng, sum le pai a phatthei eiboh teng ule, ahilou ahile nopsahna jeng in ijui teng uva ahile, Pathen hi akisumil jin ahi. Pathen hou ding, ahilou le hiche jouse phatthei imu nau hi Pathen a kon ahi tin Pathen hi ana kigeldoh ji pon. Ahivangin hahsatna gentheina ho hi ahung teng ahile Pathen hi ibel thei jiuvin. Hijeh chun Pathen hin achaten vanlam malsomna imu theina diuvin, natna jalkhun a ilup uva chunglam van loupina, van thilbol theina imu theina diuvin natna jalkhun a ilup diu jong aphal ji tin asei. Hijeh chun tuni hin i ati le masanga insung mi, ahilou le phat hahsa, tuni tabang phat alhun masanga chu Pathen ibel lou ham? Ahile tuni Tunia hi ipi bola hi Pathen ibel u ham? Ipi bola tunia hi, tuni seh tabang phat hahsa ahilouleh boina, kichatna, tijatna jeh a hi Pathen ibel u ham? Tua Pathen ibel tabang u hin aphat seh in Pathen kibel hen lang hile, Pathen hi ichan gei in alunglhai tadem? Kei jong kakingaito jin, tamtah vei hi Pathen lungthim natna ding jensen in hinkho kamang jin. Ahivangin Pathen in angailutna in eivekol, eiching jingin, thil tampi tah keia dinga aphalou ham tia kagel ho hi tua hi kanung vet a hile, apha jing seh, apha jing seh. Tuhin hahsatna kana to ho chu ana umlou hile, ti hi katija jon ahi. Hitabanga chu tunia jong hiche hahsatna, gentheina, hesohna kah lah ahin Pathen in eidalhah u ahipoi. Ama thilbol theina, ama thahatna ikingah theina diuva Pathen in hiti ho jouse hi alhun ding aphal joh hinte, tin ikigeldoh diuva jong deium in ahi. Tuhin, tulai thilsoh ho hi ingaito a hile, Noah phat lai ho tabang chu ahitan. Noah phat lai jong chun mi tampi tah vannoi leiset a hin Pathen hepha mong mong um tapouvin. Ingaito a hile, Bible chu isim a hile, mihem asem chu Pathen akisih e, ati hi. Chan geiya Pathen kisih leu khop hel dinga mihem hin chonsetna akhonkhe ana pha, ana boldoh ahitai. Hijeh chun Pathen in Noah koma chun, leiset hi twi sanga letna hi kasuhmang ding ahi, tin Pathen in Noah ana hetsah in. Hijeh chun kong in nei sem in lang, hichea chun akigot theina dingin kong in nei, nahuh sochat nahina dingin kong in nei kisem in, atin. Noah chun Pathen ana tahsan in, Pathen thupeh chu anel pon, hiti chun thil bai hilou ding ahi. Mol langa che ding, ahilou le Pathen in athu hetsah chu aji acha koma aseidoh ding. Ahivangin aji acha chun tahsan hahsa sah maithei uve, ajeh chu chulai khanga chu twi jong, go jong ana ju khalou lai ahi. Hijeh chun iti dana twi sang chu hoiya kona hung lena, iti Pathen in hiche hi asuhmang jing ding ham ti a insung miten jong ana hetthem lou maithei. Ahivang Noah chun Pathen a kingam popo tin, Pathen in asei ahile ahin bol nalou ding ham, Pathen tahsan popo tin, bol popo tin tahi, a insung mite jong ana seipeh ding ahi. Insung miten jong mipa khat hina a Noah chu mi kitah, Pathen ging ahi jeh chun achaten jong athu anel pouvin, a inneipin jong akithopin, atahsan jingin a inneipu chunga chun akingamin, tichun a inkouvin kong ahin sui tauvin ahi. Akong sui u chu bailou hel ding ahi. Mol langa gamla tahtah, thing len tahtah aphuh uva, a in kaisuh ding u, anot nam ding u, thil bai vang hilou hel ding ahi. Hitichun Noah in akong sui pumpum in chun miho hi, nanghon jong kong in nei kisui uvin, ajeh chu Pathen in hiche vannoi leiset hi asuhmang ding ahi tin, kum 120 sung vingveng ana se, ana suiyin, aban tengle miho ana hetsah in ahi. Ahivang koimachan Noah thupeh chu, thusei chu ana tahsan pouvin, ana nuisat uvin, tohnopna ana nei uvin ahi. Ahile achaina in kum 120 ahung lhin phat Noah in akong chu asui chai tan. Hichea chun Pathen in Noah aphatai, tun kigong tan. Hichea chun nikhat chu angaina banga hinkho aman uva, hitia chun nopsahna a hinkho aman lai chu kidang tah in sanam kim hi ahung kijot lut tan ahi. Akonga chun Pathen khut, mu theilou khut chun thumang tah in gancha ho chu aban aban in kong sunga chun ahin hoilut. Hichea chun mipi ho chun amuvin, gancha amu khalou kidang tahtah ho ahilou ahile sanam kim kitoh dildil a, khat le khat kinatoh lou hela, lunglu kilungtoh tah a kong sung ahin jot lut u amu phat chun miho chun kidang asauvin, ipu Noah thusei hi atahtah himaithei inte, atahtah khat hinante veuvin, gancha ho khu thumang tah in akijot lut tauve, thil khat vang um ding hitante, tin chomkhat chu alung u ahei uvin, kisihna anei uvin, tijat jeh chun thil kidang amu jeh u chun alungthim u chu atong kha tan ahi. Hichea chun ahilou ahile Noah kong sunga hi eiho jong ilut jing uva pha hilou ham? Ibitna diu ahi ahile aumdan hi Pathen Noah in asei hi aguilhung ding khat hinante, tin jong ana gel uvin ahi. Ahivangin kum 120 sung vingveng Noah in ana hetsah nunga, ana nol nol phat u chun, tua chomcha khat thil kidang tijat um ti ding ham amu jeh u chun alungthim u hi ahoi thei tahtah pon ahi. Tichun chulai khanga thempu ho ti mai taute, thempu ho chun ipi ichi atah iti hithei ding ham? Go bon ju khalou laiya, hoilaiya chu Pathen go hunga hoilaiya kona chu twi sang len ding ham, katahsan poi, tia asei phat chun bailam khenchan chun alhugam kit tauvin, khatcha kong sunga chun alut tapouvin ahi. Chuphat chun kong sunga chu sanam kim akitol lut phat chun Noah hin akong kot a chun dingin tin final call na, kouna nunung chu khatvei chu akou kit ding tahsan umin ahi. Sopite ho, Hiche atahtah thil hung lhung ding ahi. Hijeh chun nangho kong nasui man tapouve, hijongle kakong sui a hin hung uvin nahuhhing nadiu, namanthah diu kangai ngam poi. Hiche vannoi leiset a hin Pathen in asuhmang ding ahi, hijeh chun nabitna diuvin hung lut jeng uvin, tia hi Noah hin mitlhi lungpuma hi tepna anei kit maithei ahi. Ajeh chu asopi, a unau, api, apu tampi tah um ding ahi. Hiche ho toh kikhen ding chu Noah in jong adet thei lou ding ahi. Ahivangin koimachan nahsah mon anei pon, nahsah in anei pon, tichun anuisat nalai uvin ahi. Achaina in Noah chun lhaset tah in kong sunga alut tan, tichun Pathen in kot akhah tan ahi. Ahile hichea hin Pathen in jong ngailutna adim, lungsetna adim, khotona adim Pathen ahi dan dan chu ni sagi sung chu Pathen in angah nalai atin ahi. Hiche ni sagi sung chun ihamtin mihem ho chu akisih uva, Noah, kot nei hon in, keiho jong kahung nom uve, tia kot kiu aum khah khat le tin Pathen in ni sagi sung angah nalai in ahi. Ahivang koimachan Noah kong chu aga kiu, kot chu aga kiu pouvin, angaina bangin hinkho nomtah in amang uvin. Tichun nopsahna thei jouse chu abol uvin, hinkho nom amang uvin. Asung langa Noah te inko chu ipi ti tam tile, ni sagi alhing tan, achate, ahiloule a inneipi ham khat jong chun, ahiloule achate chun, Hepa, ni sagi alhing tan, ahile la tuni chan geiyin gu aju naipon. Mihon einuisat nau hi atah hung hi khat ding hitam, tia hi atahsan nau chu patep a um ahitan ahi. Lungling lau ahiloule amaho jong tahsan lalna jong nei maithei uvinte. Ahivangin Noah in, ahipoi, Pathen in bol ding ati chu abol ding ahi. Pathen tahsan poupou tin ngah hamham ute tin, maicham sem jing uvin tin, Pathen thun kihoulim uvinte ti jong katahsan e. Ahile hichea hin Pathen in ni sagi sung phat apeh vang koimacha akisih lou phat chun, hiche khang mite hi, Noah phat lai mite hi, kum 100 kipeh beu jongle alung u khel tapouvinte, lungheina nei tapouvinte ti ahet chet phat in Pathen in mihem khut a hon thei lou dingin kot chu khahchah in, tia chun gu chu ahin johsah tan ahi, ni sagi ni jan chun. Tuinah jouse ahin hongdoh tan. Kol ahung phe in, van akithing in, gu chu hung ju din akisa tan ahi. Chuphat chun miho chun Noah thusei hi atahtah hinante tin lungkham lunggim in adim tauvin. Anei agou anopsahna mun jouse chu adalhan, Noah kong lam chu adalsoh kei tauvin, amasa ding akichu tauvin. Noah kong chu akiuvin, Noah kot nei hon in tin lhaset tah in kap uvin, tisatah chun achum achum jing tauvin ahi. Ahivang Noah in jong kot sung lang chun, ken kahon thei hitapoi. Pathen in akha hitai, Pathen tilou koimacha dang ahong thei ding aum tapoi, ati. Noah jong chun aka ogin u chu ja hen lang hile, laina ding ahi, lhase ding ahi. Ahivangin chuti chan phat anei uva kisih lou jeh u chun bol thei um tapon ahi. Hiti chun akisih uvin, akap uvin, anei le agou ho jouse ho chu chuni chun ahuhdoh jou tapouvin ahi. Chuphat chun Pathen in gu ahin joh tan, gu ahung joh phat chun tui ahung len jep, ahung len jep tan. Tijatnan akhatveina dinga gu amu nau ahi jeh chun akicha mama jeng uvin, akap uvin, apeng uvin, Pathen asam uvin, ahivangin Pathen in ajahpeh tapon ahi. Phat iti chan apeh chu anol phat uvin Pathen in tuhin amaho jong anol tan ahi. Tichun mungsang lailai adal uvin, inchung dunga akaltou uvin, ahivangin ahuhdoh jou tapon ahi. Tichun twisang len in Noah phat lai a mite jouse chu ana sumang tan. Adam lai ngei uvin Lhagao Theng in ana dalha tan. Adam lai ngei uvin lungsetna kot amaho dingin ana kikhah tan ahi. Ahivangin Noah chun Pathen thupeh anit jeh chun, Pathen thu bang banga aum jeh chun, huhhing ahitan ahi. Tuhin, tua hi ivet a hile, tulai vannoi leiset a hin Noah phat lai banga hin nopsahna jeng hinkho imang uvin, Pathen thupeh mong mong hin nahsah in inei tapouvin. Ahinla tuhin ingaito a hile, ilungthim u jong atah cheh, atah cheh jeng in. Hiche COVID-19 jeh hin mihem thahat thilbol theina jouse chu imacha ahi tapon ahi. Doctor ho jong athahat nau alhasam tan, Prime Minister ho, President ho ahin, mi hausa, miching, mithem ho jouse jong hi, hiche masanga hin ading ngam khat jong aum tapon ahi. I sum le pai, kiletsahpi mama u sum le pai, nei le gou in jong tuni hin koimacha ahuhhing thei tapon ahi. Sum le pai, nei le gou ho jouse hi thabei in aum gam tan ahi. Tha nei tapouvin ahi. Panna bei ahitan ahi. Hijeh chun tunia hi ingaito diu chu, leiset chunga hin sum le pai hi athupi pen ahipoi. Pathen a hinna nei bou hi damna, lungmonna, bitna ahi dan hi tuhin akilang chen tan ahi. Hijeh chun tuni hin ilungkham jeh uvin, koima jousen Pathen ibel soh kei uvin, eima Pathen cheh ikou gam tauvin ahi. Tuni hin Pathen hi akisel ahipoi. Pathen in nathohna chu nahetpeh in ahi. Pathen in ilainat nau hi, ilungthim nat nau hi, ama jong alainat, alungthim anan ahi. Amavang Pathen ibel theina diu le, insung kisemtup theina diu le, Noah phat laiya mite banga lungsetna kot in akikha den, ikha khum den nalou diu le, Lhagao Theng in eidalhah nalou diuva Pathen in ichung uva hiche aphal hi chomkhat, alhun hi chomkhat aphal nalai hinte, tin kangaito in ahi. Hijong hiding ahi. Hijeh chun tuni hin ibonchauva ikigeldoh phat u ahitai, ikhahdoh phat u ahitai. Vannoi leiset a ikiletsahpi penpen ho jong hin eihuhdoh jou tapouvin ahi. Tuni hin mi tamtah lungkham lunggim nan hinkho imang uvin. COVID-19 hiche natna nei dinga hi kigingmo a quarantine a um ho jong hi kavei kha dem, kavei hih dem tia hi alungthim u hi kikalah lah ding ahi. Lunggimna um diu ahi. Ahilouleh hiche natna jeh a hin insung mite jong hi lungthim natah a um gam diu ahi. Tuni hin bolthei imacha inei pouve. Hijeh chun tunia hi kilungto tah a Pathen koma itao uva ahile Pathen in, kamina kikousa kamite chu ahung kineosah uva, ahung tao le achonsetnau kangaidam ding, agamsung u kasuhdam ding ahi. Hijeh chun tuni hin i umna mun cheh uva Pathen bel utin, i insung cheh uva hin Pathen habel in bel leu hen Pathen in ibola achate taona hi angaida ding ham? Pathen thahatna, athilbol theina chu hung kilang intin, hiche natna jong hi Pathen jal a galjona ichan ding u ahi. Hijeh chun lhasam louvin tao jing ute, ti jong chu iga seidoh nom uvin ahi. Tua Noah thusim isei bang u chun Noah hin a insung mite jouse kong sunga chun bitkeicha in apuilut thei in ahi. Ahile tunia hi nangin insung mipa hina hi, naji nachate jouse hi huhhingna kong, sochatna konga chu napuilut thei ding hinam? Puilut jou dinga hinkho naman hinam? Ahilouleh chaten jong nu le pan phai atia eiseipeh ho hi tahsanna jal a nu le pan asei hi keia dinga damna ahi, phatna ahi tia nu le pa thu i-oi u hinam? Ahilouleh inneipite ho jong inneipute thu ho hi inun u hinam? Ahilouleh i insung u hi keia Noah banga hi, Noah le a insung mite banga huhhingna konga chu bitkeicha i um thei diu hinam? Phatecha ikikhol u angai in ahi. Tuni hin ingaito a ahile leiset hi i indet u ahipoi ti abul lama jong ina sei tauvin. Hijeh a chu khola iche teng u jongle itobang hin nom kisa hen lang, chomkhat ikhopem, ikhol chena a chun nopsahna tincheng ga kibol hen lang hijongle, in che ding phat alhin tengle ivan u ikigotna, eiho nop le da thum louva kigonga in lam ijot u ahi. Hitobanga chu tua hi i in jotna diu phat nai ahitan ahi. Ahilouleh tuhin gampam a um ichate ho, i insung mite ho tampi tah hi gampam a um den in hungdoh man talouvin lockdown akibol in alap den tauvin ahi. Chuchun amaho jong aumna mun uva insung mi alhangai mama jing uvin. Tia asun ajan a insunga in neocha khat a kikulkhum a aum sang hin insung in a in nommo lheh jongle in hi, insung mi, iji icha, ahilouleh inu ipa toh kiumkhom le tia hi ngaicha tuntun a um diu ahi. Niseh a hi, hiche ngaichatna le nikho hi cha loi loi hen lang insung mite toh kimuto le ti hi ngaichat thupi pen u hiding ahi. Itobanga chu tunia jong hi, nikho hi phat le nikho umchan ho hi ivet uva le, kicha loi loi hen lang in hi kilhung ta le tia hi ingaichat lou u ham? Hijeh a chu Pathen in achate hiche vannoi leiset setna muna ikibol den uva, ichonsetna ithi uva, genthei ithoh thoh diu hi Pathen jong nom taponte. I leiset u hi sot talou ding ahi. Leiset jong aning kitel tan ahi. Hijeh a chu Pathen in achate laiya genthei tah a i um sot ding hi phal talou ding hi, hung vah ding ahitai. Hijeh chun tunia hi Pathen in amithengte hung puilut tou ni le lah thei a i um diu hinam ti hi ikikhol diuvin deium in ahi. Chule achaina dingin kalungthim tong khat a khat tulai eihoupi tile, Pathen houpina kachanna thusim khat, chapa vahmangpa thusim hi kangaito ahile, chapa vahmangpa chu anei agou jouse lamangin nopsahna tincheng in hinkho amangin, Tichun anei le gou jouse chu amangchai tan ahi. Ahile gamsunga kel ahung lha tan. Tichun neh ding anei tapon, koimachan toh ding la ape tapon. Achaina in voh an pen apang tan ahi. Avohcha an pen asan jong chu ducha khop hilai gilkel ahi tan ahi. Hichea chun ahung kingaito tan, o, kei hilai a gilkel a voh an asan kaduchat na hinkho kaman a. In langa kapan soh tamtah anei a, asoh ho jong neh ding ding lhingset na ape a. Nomtah a um laiya kei hilai a genthei thoh a thi ding kahi. Hichea laiya genthei a kathi sangin pa kom jon ing kati. Kathi jongle thi tange tin apa kom ahin jon tan. Hichea chun alangkhat a apa hin achapa potdoh ni a pat hin achapa hi phat khat tengle hung kile inte. Anei agou jouse hin mangchai intin phat khat hung kile teitei ding ahi ti hi tahsan na lentah anei hin. Hijeh chun asoh ho koma ka inkot hi, inkot hi khoh kha hih uvin. Iham tin kachapa hi hung kile hen lang hile, kot kihon lou hi mu hen lang hile, nung che kit ding ahi, kiphalam ding ahi. Ahilou a le, mun danga che khante, hijeh chun asoh ho chu thu apen, khatvei cha jong kot akhasah pon ahi. Tichun kachapa hi tile hung kile dem tin kot phunga hin agadah jin ave, ave jin ahi. Nikhat chu, achapa tabang bang khat hi gal a amun, ahivangin ahi dem, ahi hih dem tichun ave, ave jin. Achapa chu dah jong dahdoh ngam louvin kisung lal tah in kapa hin eingaidam nadem ngaito in ahi. Step, akalson jong chu gitah in akalson in, avan jong chu abonchan ane duh jin. Ama tahsa jong chu agop lha jeng tan. Apa in avet le, hiche hu kachapa toh kilou tave, tin ahung dahdoh in. In mailang ahung in, gal a pat in avet ahile. Achapa hi phat chun, achapa hung lhung ding jong chu ngah jou talouvin, alhai jel in achapa a-angkoi in, achop in, koi chuh chuh jing e, chop chuh chuh jing e ti chu Bible a imu uvin ahi. Hichea chun achapa in ipi asei em, He pa, nangma douna le van dounan kachonkhel tai. Nacha ti hoi jong kahi tapoi. Nasoh thalah khat in neisem tan, atin. Apan angaidam in, kacha, ibola hitia chu nasei ham? Asoh ho koma chun, ponsil pha penpen hin lauvin lang, hin silpeh uvin. Kachapa hi amang ahi, tunia kimu ahitai. Golvah loupi tah hin gong in tin, achapa chu welcome ana bol in ahi. Ahile hitobang chun tamtah veipi eiho jong nopsahna in Pathen ina dalha ji tauvin. Tamtah veipi Pathen angsunga kona ivamang jeng vang uvin. Eingailu pau, athisan a eilhatdoh pau Pathen chun, aitih lai in jong eidalha pouvin. Navamang ni, kavamang nikho a pat in vankot hi akhah khapoi, Pathen thangvah in um hen lang. Itih tah le kacha hi ahung kile hei dem, itih tah le kacha hin athilbol khel jouse kisih in, kei lam ahin nga dem tia hi Pathen in einga jing u ahi. Hijeh chun tuni hin ama lam ingat uva, Pathen in ichonsetnau van hi sop thenga, ama chonphatna van kal ingah nau ahi. Hijeh chun tuni hin houbung mite ho le insung mi, sopi u le naote ho jousen hoitah in kigel utin, Pathen aitih a eidalha lou pau Pathen chun tuni hin ngailutna in eingah jing uve. Tuni hi ama kom ijot lou diu ham? Hijeh chun tuni hi kiletsah phat ahi tapoi. Lungthim bot hih uvin, naponsil u bot hih in. Lungthim pumpia Pathen ihol teng ule imu diu ahi. Pathen in ngailutna a ei-angkoi uva, van khopi chang thei dinga ngaidamna eipeh diu ahi. Igeldoh soh kei uva tuni hi kisihna neiya Pathen kom jon dinga Pathen in eikou u ahi. Pathen in ibonchauvin umpi tauhen.